matukabiro ka magiga ye bunge ya Senate koyolia omuswada orengete komo Rusia bisyo mugavana we county Nyamira Amos Munyaribo nigo omamsie we ward ya township me county yo Nyamira asireta Duke Masira nyakabaga we soki asarokire ogotanchira na mune birengererie bye bunge ya Senate annamono ase omubaro ayo banyatuka baba kwanekia ngani gorenge utaisaine kumrusia Amos Munyaribo abisi musike Masira nigakwanaiga chingaki aikirana asinsema chiamo chenwa asomega komwenia Karo Meroka uyo kabire omugosoria ase chigosori chokwegia imeyege taseni kigagia Gatembe TV. Nase omoyega bwebirero byokomwenia omosubati Caroline Meroka oyo amatuka magega orenge ase omoroberio bwobotaka ase getaseni keiga kia Gatembe oyo orengo oyo mobo ase baria bakwegia omoyega oyo bwebirero nigo oikiranwa na basasiroti wetania batano korachi parish ao inse yekerisia kia Katoliki ase na barabwo oyomo asoyonde baira ribagerio na kubaremia eamate yonsi ya nyagosira sana chenguru kufata Zakari Omayo korwase parish ya Nyamira sito nyangoso kino muntu bweramani mwangira ngora tabiyo murakomo gakukoro muntu muya Father Geoffrey Onsare Ruase parish Ogembo. So tokoleta pole gochase family na Father Turandeli togo semele tutwara go semele uko gakeya muntu merane igo moyo Karo utumuka somorembe. Tunasema pole kwa familia ya Meroka na bonsi balibya kunirwe nokuwa Karo asama tukaya makeso bugima wae bwale ngobo kasa maisaito tugusaba maya Jeff Adubaiwa James ngokorega skebirigo tunasema pole. Omoyego oyo nigo koreka ase kenyoro kia mochenwa ime ye ward ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba abwase boigo oikiranwa no MCA o township omoske Duke Masira oyo oira chinga kecho na gukwanira igoro yegetambukiro kia baseneta gutugutira omuswada oyo rengete komorusia bisyo mugavana onyamiro omoske Amos Nyaribo aginanjira bonta gete kubulinga abantu bamintu mwe gumuna baseneta bali gukwana bakatanga bono libagari yatukire bono tigango ture kwa mastaka ebintu bya bayantu banyamira egabya senyentirwe kabachire kubigiri bakatebaro na maene nakutubwenete konyora libagari seine turarigererie ebintu ebyo sobwimo kitake kaibire ganire kabate bangato abonense ya mutura abura nisika kabakwira no korona bakababuna abantu bali bari kwagacho munaro papeli kero muntago kwaniruge ngao oikabono nturamanya buyanga inkikia bete asaba 35 oraisa kuburi kuboni gangana ki kwa byali tabana iko batatu bagukwerere nerira babali uburi kungandetera abana bawo bali ngokoreze mbali komi bonsi kwa byarete kurunda yao bandi batatu bale mbera wesina abasaba bagutigalire kali abale moyo omo MC Nyamaiya agasirete oyo nyansyongo bekabanganiga igabekere gorio komoko agaseri gugukika oyo bwekere ka design agacha obo speaker bona ba MC tuli ororo twaringe moja etwaringe 32 tutadi ya 32 ile 21 lakini tukakachikura paka 23 bondi kintu kyukanta maitinga abantu aba batagete orio serete kukuru nyansyongo tomoreta akekura amana koirana oyo onye bwekerenyo oyo beiru mu speaker ara arusie go pio libo speaker acha kamno mo MC anamana koirana igura ariko verify uzuyo sire tu nyama yaga tware kwanda to tomokori yesu tu igweto bogete na rasa abano bwabantu babere ntutumanyete baboge neraga tware kwanda tumutura aboke toje tumato akire kura anamana koirana ira nubo ina bwaye chingaki echecho nigo omoske Masira aburirie omugabana Nyaribo okorera omonyamira emiremo abantu bamintu mondorera mabere chi ward inchire for example mune ward ya township esingo gamba umuhake ward egochoka chibangi kyonsi cha Nyamira no chire nyagetari koire revenue ye group no ere chi ward serene chibuka kyonsi paka chiro yake birwo ne chiro ye stage eroro 24/7 yabantu bakono guchugo ngana bona ngo nabantu tubonete kuburia abantu bali batasabirira besa ngantura ngo nturabaro siti barabara mana ko tenga ningakira umusike Nyaribo chinkobi nganya libumbu yole ko reporter Gatembe koroiga se county ya Nyamira Jeff Atigad Yisemba